APHLC Organizing Secretary Kursing Timung aphan EM Prodip Rongpi akehai lamhoi pidet mate FIR pidet pu alam abangke nelitum kachini kedo kedo lo. Puvoiphit seta hala Facebook along Mising pu ke laso ketok ajoine pensi FIR kipi pu ke nelitum laso birta longle, non nanglitum pherangke atum pensi nelitum laso birta longlo. Lasi FIR pidet pulotangte kopine sodak alam dolo bon, kechokche thedung dolo bon pusi nelitum kamatha. Seta non hala Mising pu ketok pen, ketok apot pensi FIR pidet pu abangke neli ke kangnek ta kangtung ihin pen abangke. Lapu-an alamso pensi lamhoi pidet pu abangke. Ihin pen abangke hala EM abangke kachechak un-elo abinong ke. Amethang kechokche kelele rat aphan kachelana dun thekthe. Chinthong asor, Karbi Anglong asor, non ke heme jangre asonsi asongja ave, japon abang ave. Kesung keboi ahut, komane aphan chikidam nang, charchung charchakdam nang pu adim amatsi ave. Lapuson apor ahut rat atum aning thilote ningjepo lake. Mising pu ke EM Prodip Rongpi ingbodet pu lake pu kali ke. Kadokave chini, abang kedo pu ke chini. Muthe hala aning angthin abangsi avedet. Arpu pen cheterek plot pu abang. Lasi EM Prodip Rongpi akehai tame dak alangli ta chini. Pi apotsi rat atum Mising pu alangliphan laso alam kipu ma ke si chini alangli ta. Athema alangli rat atum akesung along ke alangli ta chetongdun thek, chetong thekthepinlang, lapen hadak rat aphan aning kapathe pu klem thekthepinlang. Dak ahoi alam ke jasemet pet Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje give and take policy pu labangso ajoine pen Karbi Anglong alongle ke Meghalaya ponpo, lapen Meghalaya alongle ha Guwahati kedai abangke Assam anat ponpo pu rat atum isi kaphere aning arlo dolo. Te laso alam ke EM Prodip Rongpi amethang nangbarsi alangli rat aphan aning pathe nangpo le, konatlo kajui ke ante. Lasi rat atum ke EM Prodip Rongpi arpu pen kajui pu kaningjeji, labangso kachesongji ke lake ajakong do, aron do. Lapen isi alam non dak theklong abangke laso sorkar atum mate kachari atum keklem kedam kechokche along rat atum kejongdun. Laso ahut kachechak un-e pu laso nangkecheng ke la jasemet pet BJP nangkecheng ahut pen. Neli non pinpur dam ingtung, Narendra Modi akehai kejapon pen BJP nangcharilo pu pen lapuson sorkar atum, rat atum kachesong aphuthak kachechak un-e batai dopiklo. Neli isi alam pudamlang, ningkan 2017 aningkan along Tamil Nadu along edon ahem atum kesung pholo lapen lamhoi pidamji pulo, police atum dengdedetlo, aphi DC office along ta damlo, dengdedetlo, latum akesung klempipedetlo. La government office atum aphi ke un-e ong amat me chekaidut amethang kesung. Seta halaso ahut inut a-cartoonist, cartoon kaselam abangphu alangli aning duksi chesonglo, isi a-cartoon paklanglo. Ne sorkar atum rat akesung along langdun phrong, thangta klem unde pu laso a-cartoon isi paklanglo. Case pichok laphan, laso a-cartoonist aphan. Seta aphi Madras High Court pen abangke lake laso case pi un-e pukoklo. Athema rat atum kachari abangphu atum aphan kejongdunji ke ajakong do, aron do, democratic a-country along ke. Lasi EM Prodip Rongpi lapu-an akeman melo ma neli puji pu abangke. Alangli hala kachesong atum aphan case kipiji kali, arpu chiklem pamenon alangli. Arpu chiklem pamelo te rat atum chinipo ke ante alangliphan. Lasi non ilitum langsinang, laso case pichok pen bang ko-an abangphu si EM Prodip Rongpi aphan choklo, chekenglo pu bang ko-an amonit si ningjeji ma. Jok ta avedun abang avede. Athema alangli arpu chiklem thek pamemelang. Lapen non theni alam neli dak kapachara ponji pu abangke EM Prodip Rongpi akehai ke lake father of nepotism. Nepotism apo pule pudet achoklo. Sorkar along avarsai kedo-an ke hem isi chepho chero atum si cherai lap nangji pu kamatha abangphulo. Athema kedamtang aningkan PNRDA department pen do-an a-contract thoke EM Prodip Rongpi lapen asopo banghini si cherai dut, cherai lutlo dak ke. Dak laso nelitum angthek dolo labangke. Lasi neli puji abang chihek pen abangke EM Prodip Rongpi akehai APHLC Organizing Secretary akehai aphan lamhoi kipi ke lake ingnek meme alamlo, lapen alangli arpu kacheklem thekthe kachechak un-e si lake laso lamhoi kipilo pusi nelitum ahin pen pu nangkokpo.